Роза Рымбаева жайлы жедел хабар. Сәлем құрметті көрермен, сіз білген және сіз күткен арна назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін видео астына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз бастадық. Роза Рымбаева сұхбат кезінде баласын емізген. Әнші Мәди желіге анасын бұрын ел көрмеген видеосын жариялады. Бұл ерекше бейнежазба елдің жүрегін елжіретті. Видеода Роза сұхбат беріп отыр. Бір кез бөлмеге екі жасты ұлы Мәди кіріп анасына қарай беттейді. Роза құшақтап емізе бастайды. Ананың балаға деген мейірімін көрген желі қолданушылар әншіге жақсы тілектер білдіріп жатты. Жұлдызбын демей-ақ сүтпен баққан екен ғой. Нағыз қазақтың әйелі деген пікірлер шулатты.